Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Baru-baru ini ada satu himpunan dibuat di Kedah. Himpunan itu mencetuskan tanda tanya sebab banyaklah rakaman-rakaman yang memalukan keluar daripada himpunan itu. Ada juga video rakaman yang meminta supaya para peserta berhimpun, berkumpul beramai-ramai supaya kelihatan ramai. Takutlah nanti kedapatan sedikit yang datang kan. Ada juga di dalam video itu kelihatan seakan-akan ada memberi sampul surat. Yang itu kita tak tahulah kebenaran sepenuhnya, tapi tular di media sosial. Dan ada juga ucapan, yang mana ucapan itu seakan-akan meminta supaya diadakan pungutan untuk membantu jihad. Akhirnya hari ini keluar di harapan Daily satu laporan yang mengejutkan kita. Pas kutip derma ketika himpunan di Kedah cetus pertikaian. Ketika ramai penyokong berhimpun dalam program Turun Anwar di Kedah kemarin, tindakan PAS menggerakkan tabung derma menjadi perhatian. Kutipan itu dimulakan ahli parlimen Pasir Mas Ahmad Fadli Sari yang meminta orang ramai untuk menderma sebagai tanda perjuangan. Katanya amalan kutipan derma sudah menjadi kebiasaan dalam majelis-majelis ceramah umum yang parti itu adakan. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar kami benci penipu. Baiklah, sebelum itu saya nak perkenalkan kepada Anda semua, ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun ini meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita jadi lemah, kita kena penyakit. Apabila imun badan kita jadi lemah, kita tidak sembuh daripada penyakit. Apabila imun badan kita jadi bodoh, kita tidak akan sembuh daripada penyakit. Dari penyakit paling kecil kepada penyakit yang paling besar. Tapi berita baiknya, apabila imun badan kita menjadi kuat, dikuatkan, dididik, dirangsang menjadi bijaksana dan luar biasa hebat, maka kita sembuh daripada semua jenis penyakit. Karena imun badan bertindak sebagai dokter dalam tubuh badan kita, membersihkan semua akar penyakit yang tinggal di dalam tubuh badan kita. Imun badan kita bertindak men-scan semua jenis penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Dia akan mengenal pasti mana satu kawan, mana satu lawan dalam tubuh badan kita. Apabila itu berlaku, maka imun badan kita akan menghapuskan semua musuh yang ada dalam tubuh badan kita. Jadi kita sembuh. Dapatkan produk hebat ini yang telah diisytiharkan sebagai penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran pada abad ini, dan dapatkannya melalui nomor telepon yang tertera. Dan ini adalah produk yang halal, diperakui dokter-dokter di seluruh dunia, bahkan di Malaysia. Ingat, jangan kau bertangguh-tangguh. Kau bertangguh, kau yang rugi. Baiklah. Kutipan uang yang dibuat baru-baru ini, derma itu kononnya satu kebiasaan dalam majelis-majelis ceramah umum yang parti PAS adakan. Salah seorang host berkata, ia adalah satu cara untuk membantu perjuangan mereka. Beberapa rekaman video turut berlegar di media sosial. Himpunan yang dikatakan untuk menyuarakan isu kos sara hidup rakyat berakhir dengan kutipan derma daripada rakyat. Tindakan itu mengundang kritikan beberapa pihak yang mempersoalkan sama ada himpunan tersebut benar-benar berfokus kepada isu rakyat atau lebih menjurus kepada agenda politik pembangkang. Yang lebih membuatkan kita tertanya-tanya ialah bagaimana agak-agaknya duit tersebut. Bagaimana kan, kita tidaklah mempersoalkan tentang uang tersebut, itu hak kamu lah. Tapi kan kita nak tanya juga lah, uang yang dikumpul yang mungkin banyak itu nak buat apa? Pergi kemana? Siapa yang urus? Mungkinkah uang itu digunakan untuk membayar bas yang turun ke Kuala Lumpur dalam himpunan atau sebagainya? Dan nak tanya juga lah, para pemimpin-pemimpin PAS, para pemimpin Perikatan Nasional yang mempunyai uang itu sudah memungut derma kah? Ada bagi RM5 kah? Ada bagi RM10 kah? Ada bagi RM1.000 kah? Atau hanya rakyat sahaja yang ditunggang untuk menderma?
Adakah Tun Mahathir juga sudah menderma? Itu persoalannya. Jadi, tinggalkan komen Anda dalam ruangan komen dengan tanda pagar kami benci penipu. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini 15 jawaban untuk Perikatan Nasional PN. Nomor 2 paling jelas. Saya terbaca tulisan dari EJK Pusat Dr. Ridwan Muhammad Nur yang ajak rakyat turun 26 Julai ini. Kononnya sebab kerajaan sekarang gagal. Tapi bila baca satu-satu, jelas sangat tulisan dia penuh dengan fitnah, putar belit dan hasutan murahan. Di bawah ini kita jawab satu persatu. Isi tulisan dia dalam bahasa yang mudah dan senang nak faham. Ditulis oleh Muhammad Nur Ismail. Nomor 1, rakyat marah tapi bantuan makin bertambah. Kalau rakyat marah sangat, kenapa STR, sumbangan tunai rahma, SARA, menu rahma, bantuan sewa rumah, bakul makanan, bantuan usahawan, semua itu jalan terus? Takkan marah tapi ambil bantuan. Nomor 2, hampir 2 tahun bukan masa pendek, tapi lebih baik dari 33 tahun pas perintah Kelantan, yang mana tidak ada air bersih pun. Wow, rupa-rupanya Kelantan sudah memerintah, sudah memerintah Kelantan 33 tahun, tapi air bersih masih tidak selesai-selesai lagi. Perdana Menteri ke-10 baru perintah 2 tahun, pas sudah bising. Di Kelantan pas dah lebih 30 tahun, air pun keruh lagi. Elok cermin diri sendiri. Sebelum kita teruskan ulasan yang panas ini, saya perkenalkan dulu kepada Anda. Ini terapi imun transfer factor for life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit karena imun badan kita yang lemah. Kita tidak sembuh-sembuh daripada penyakit karena imun badan kita yang lemah. Dan kita juga boleh jadi ada penyakit karena imun badan kita yang jadi bodoh menyerang diri kita sendiri. Tetapi dengan adanya terapi imun ini mendidik, merangsang dan menguatkan imun badan kita, kita boleh sembuh daripada semua jenis penyakit karena imun badan kita menjadi dokter yang kuat dalam tubuh badan kita, merawat dan melawan penyakit akar penyakit kita. Dan apabila imun badan kita jadi bijaksana, dia tahu mana satu lawan, mana satu kawan dalam tubuh badan kita. Oleh sebab itulah, dapatkan produk yang hebat ini, penemuan sains paling bersejarah dalam dunia kedokteran abad ini. Dan ini ialah produk yang lulus KKM, halal, dan teruji di Makmal. Dapatkannya melalui nomor telepon yang tertera dan jangan bertambuh-tambuh lagi. Saudara, perkara ketiga jawaban kepada persoalan hebat ini ialah janji manifesto bukan tak buat, tapi buat ikut keutamaan dan budget negara. Kerajaan tak pernah lari dari manifesto, tapi tak semua boleh buat serentak. Mana yang paling penting untuk rakyat itu yang didahulukan. Bukannya berjanji bulan bintang macam pas, lepas tu lupa sendiri. Hahaha. Nomor 4, isu cukai. Subsidi disasar bukan ditarik. Kerajaan sebenarnya tak pernah tarik subsidi, cuma salur kepada orang yang betul-betul layak. Dulu subsidi terbuka sampai tauke kaya, warga asing pun dapat. Sekarang rakyat miskin yang betul-betul susah dapat bantuan khas. Nomor 5, kononnya negara makin tak selamat, tapi indeks jenayah makin kurang. Statistik jenayah dari PDRM menunjukkan penurunan, bukan makin teruk macam yang pas dakwah. Yang mereka sebut cuma nak takutkan orang kampung. Nomor 6, mereka tak kompeten, menteri tak kompeten. Siapa yang lantik menteri masa PN dulu yang gagal urus COVID-19? Ekonomi pun hancur. Zaman Perikatan Nasional, menteri asik keluar masuk TV, tapi tak buat kerja. Sekarang, menteri kerja diam-diam, tapi hasilnya nampak. Ketujuh,
hutang negara tinggi sebab hutang zaman PN naik mendadak. Zaman Muhyiddin dan Ismail Sabri Yaakob, hutang negara melonjak. Sekarang kerajaan cuba stabilkan fiskal negara, bukan tambah beban. Inilah yang disebut lain orang buat hal, lain yang tanggung. Lain orang yang buat hutang, Anwar pula yang bayar. Lain orang yang buat onar, Anwar punya salah. Begitulah yang mereka buat. Himpunan ke-8, Himpunan 26 Julai, dah bosan rakyat tengok PAS main jalanan. Dulu masa jadi kerajaan, PAS kata demokrasi itu kerja khianat. Sekarang bila tak ada kuasa, mereka ajak orang turun jalan. Rakyat sebenarnya sudah bijak. Perdana Menteri ke-10 dikata suka melancong. Tapi setiap lawatan bawa balik pelaburan berbilion ringgit. Contohnya lawatan ke China, Korea, Eropah. Semua bawa balik pelaburan, bukannya jalan-jalan. Anwar Ibrahim buka peluang kerja untuk rakyat. Nak tarik pelabur, kenalah jumpa mereka. Ke-10, isu kaum dan halal. PAS main api perkauman yang bahaya. Sijil halal tetap dikawal Jakim. Yang bising itu mereka sendiri tak faham. Tuduh bukan-bukan. Seolah-olah Islam makin lemah. Padahal budget Islam naik zaman Perdana Menteri ke-10. Ke-11, bahasa Melayu dan negeri Melayu konon dianaktiri. Tapi budget kepada negeri PAS tetap disalurkan. Terengganu, Kelantan, Kedah tetap dapat peruntukan. Cuma mereka tak pandai urus. Lepas itu salahkan orang lain. Ke-12, DAP ditakutkan kepada orang Melayu. Tapi DAP tidak pernah ambil portfolio agama Islam. PAS ulang-ulang takutkan rakyat dengan DAP. Tapi tengok sendiri, DAP tak pegang pun hal ehwal Islam. Tak ganggu pun. Isu URA itu pun dah dijawab dan dibetulkan. Ke-13, sekolah Cina dapat bantuan. Sekolah agama pun dapat peruntukan paling besar dalam sejarah. Kerajaan bantu semua kaum. Sekolah pondok, takfiz, SRA, semua dapat. Jangan sempitkan fikiran kononnya bantu satu kaum saja. Ke-14, isu konset. Dulu zaman PN pun penuh dengan konset. Konset bukan benda baru. Tapi semua kena mohon permit, ikut garis panduan. Konset tak sama dengan maksiat. Budaya hodenisme pun bukan sebab kerajaan. Tapi sebab kurang bimbingan dari semua pihak termasuk PAS sendiri. Yang ke-15, fitnah konon kerajaan ini anti-Islam tapi budget hal ehwal Islam naik, reformasi institusi berlaku. Zaman sekarang budget Jakim, pendidikan Islam, takfiz semua naik. Mahkamah Syariah diperkasa. Ini bukan tanda anti-Islam, tapi tanda Islam dimartabatkan dengan cara berhemah dan adil. Saya lihat Dr. Ridwan dan PAS dah kehabisan modal. Mereka hanya tahu jerit, marah, kutuk dan buat rakyat takut. Tapi bila mereka perintah, satu benda pun tak selesai. Rakyat makin sedar, kita tak mau kembali ke zaman drama, demonstrasi dan dendam. Perdana Menteri ke-10 dan kerajaan sekarang bekerja. Rakyat perlukan kestabilan, bukan politik hasut dan fitnah di kalangan masyarakat Malaysia. Sekian untuk kali ini. Kalau anda suka ulasan kali ini, berikan komen tanda pagar kami sayang Malaysia. Bye-bye.